ช่ไหมจะไปละในตัวเห็น What is there to be letting go of within the seer? นี่เป็นปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุ That is the end result, not the real ตัว cause. ต้นเหตุคือตัวอะไรใน The real cause ที่ is เข้าไปอะไร the ใน significance and meanings อัน within นั้นจึงมี seeing. ไม่ That's ไม่ why ตัวไม่ need to แล้วมันจะ mind, ล้างตัวอะไรใน disengage, ล้างตัวอะไรในรู้ให้ disengaging within ล้างสมุ itself. ทัยเศร้ารู้เศร้าหนี This ได้ will purify the samutai overlaying the seeing and knowing. It is not to cut off seeing and knowing. ไปตัดแว่นแทน Cutting spectacles instead, huh? เลยพร้อมกันไป Therefore, proceed simultaneously with disengaging on its own, with everything. It will not become samutai towards all things. กลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเลย It will turn instead into purification of extinction and emptiness. นุสติล้างนุสติดี Reminders that purify themselves use any sentences that are like that. Otherwise, one will fall behind, which means that sinking in states of mind will happen. เราต้องมาปรับใช้บัญญัติใหม่ We have to shift to use new terminologies, terminologies that don't create samutai. ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ Disengage in the way that has nothing within it, ก็ไม่ with ไม่กัน everything. แบบไม่ใช่อะไรในไม่ With everything, disengage on its own. Then it will not be about anything within ไม่ใช่เป็น anything. ละอายตนะละอินทรี This ย์ is not about letting go ละ of ตัวนั้นละตัว the นี้ gates of perceptions ไม่ละตัวละเอ and ง the objects of perceptions, not มั letting วแต่อะไร go ในละอยู่นั่น within มันก็เลยไม่หม itself. ดตัวในละ Always letting go of this and that, therefore, is not ended. That kind of act is not ended. พอไปละนั่นละนี่มันก็มีตัว The act of letting go to this and that, having an identity in it, in this act of letting go. ละแบบไม่ใช่อะไรในละ Letting go in the way that has nothing within it. Letting go of the letting go itself. ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ Disengage in the way that has nothing ไม่ within ตัว itself. ไม่เอง Disengage is on its own. นั่นแหละไม่จริงๆอ่ะ That ไม่ is ที่มันไม่ใช่ true. ไม่ Disengaging, ว่างที่ไม่ใช่ว่างไม่ที่ไม่ which ใช่ is ไม่ not itself. The emptiness that is not itself. The non-attachment that is not non-attachment itself. นิพพานที่ไม่ใช่นิพพาน Nibbana that is not Nibbana itself. ไม่ใช่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่ใช่ No, that is not about anything within no. สิ่งให้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ That's why no is not no itself. Ending within no time like this. ถ้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองแล้วมันจะหมดตัวไปคอยไม่ใช่ No is not no itself. It will give ไป ending คอยไม่ใช่ the อะไร attempt อะไรอะไร to reject to this and จะ that. หมดตัวไปคอยไม่ใช่ให้เขาบอกว่าไม่ใช่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนี้มันก็เป็นสมุทัย When ซ้ you อนไม่ใช่ say this is not it, that is not it, that is overlaying by the samutai เป็น already. ตัณหาซ้อนละ Is the desire that is overlaying ไม่ใช่ already. ตัวไม่ใช่เอง No is not no itself. Will give ending. ตัวที่ไปคอยไม่ใช่ The attempt ยุติ to know, to reject, to say that this isn't it. มันจบนี่มันก็จบเองเลยจบตัวจบเอง Ending the ending ยุติ itself. ตัวยุติ Ending is on its own. Ceasing on its own. That is not becoming samutai by itself. แต่ให้พร้อมกันไปนะ However, just proceed simultaneously with everything เดิม as usual. เพราะว่าพร้อมกันไปเนี่ยมันจะ Because simultaneity will not สิ่งที่ create สรุปนั้น difficulty in all the conclusions. เมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะ Because แอบ whenever เดิม one is carelessly conclude within oneself, one will be stuck within that difficulty. The conclusion is to be given for samsara.
everyone is already amidst all and everything in the way of blessing. ทำการแบบหลับโปรดไปส่วนมาอะไรต่างๆก็มันเป็นเรื่องที่นอกเหนือความจำเป็นและไม่จำเป็น Coming and going is beyond necessity or not. It has nothing to do with that because blessing is as always. แต่ก็มาโดยหลายอย่างที่นี่มันเป็นจุดรวม However, just come. This is the center of the blessing. สรุปสังสารวัตรเนาะ To conclude towards ending for samsara, concludes จุดสรุปของการ about everything. This is the center to end for everything. ในเรื่องการโปรดก็จบ Even ศาสตร์ในการโปรดก็จบ the arts of blessing also คิดว่าจะ we โปรด give ยังไง ending to. ก็ไม่ต้องไปคิดว่าจะเป็นยังไง If you think of how to bless, don't think. ศาสตร์การโปรด Ending is right there. End all about the arts of blessing. ก็เหลือแต่โปรดไปเรื่อย Just continue to bless. That's it. ๆก็ให้ไปแล้วว่าต้องโปรดยังไง It's already given the way how to bless. ก็เหลือแต่โปรดไปเรื่อย End it in that kind of how to bless. Whatever that exists is just continue with blessing. That's all. Later generation, they use the path to the enlightenment to become samsara. The path turns into samsara. How can they practice the path? The practice itself is samsara within itself. It is the samudaya within itself. Just disengage. Disengage on its own. Disengage on its own. Ceasing on its own. That which has nothing to do with the attempt to begin or to end. Go ahead. Cease the ceasing itself. Disengage the disengagement itself. It is on its own. Then it will not become samudaya on its own. It will not become samsara on its own. Disengage on its own and proceed simultaneously with everything, with this essence. Everything is disengaging on its own. Proceed simultaneously. There is no need to cut off anything. The cutting itself is the complication, is the troublesome. To cut this and that is the troublemaker within itself. At the moment, they are so pretentious as being the noble ones, to become
Soda, Sakataka. This is taking something that is not about anything to become something. That's why it's called pretentious. Neither is about the noble ones or the worldlings. Arahants are not the arahants already. That's the nature. The arahants are not troubled. Only the noble ones and the worldlings are in trouble because they still being pretentious, they still distorting, still grasping for Dhamma. That is troublesome. Still grasping for that which is not to be grasped. Those noble ones and the worldlings are in trouble. Luang Por is not talking too much. This is talking according to the reality, to what's happening truly. In the past, when Luang Por start to open this truth, it's shaking societies. Everyone kind of feel frightened, being afraid to be unable to take it. But it's impossible to not dissect through this truth. But because of the firm attachment, firm fixation to the old patterns, therefore it's shaking all that attachment. Mindset for Nibbana, for the mindfulness, this is so coarse. Projecting on mindfulness, concentration, contemplation, wisdom, this is so coarse, therefore it's shaken. But at the moment it's okay already. They can at the moment, once they listen, it's already okay for them. Because the code of the Samuttai has been revealed. The true process of the Samuttai has been revealed. Without objection. We have to use terminologies that purify themselves as always. Always purifying the terminologies that purify themselves. Without conclusion towards ending, there will be more branches of this path or that path, on and on, branching out further and further. Always going further and further. Because methods will be integrated in the way that it's extraordinary. Changing ways to grab, because staying with that for a long time is create boredom. There must be changing to grab something else, new ways, new methods to grab, to be fixated upon.
The Isan language saying that it's not about any single way at all. แต่มันต้องเติมจักเข้าไปอีกนะบ่แม่นจักเดียวคือแนวไหนมันก็ไม่ใช่ Not สาย even ไหนมัน a ก็ไม่ way ใช่ that is วิธีไหนมันก็ไม่ใช่ ลักษณะไหนมันก็ไม่ใช่ it's not about any methods and ways at all. เนาะ ความเป็นจริงถูกเปิดเผยไปพร้อมกับ The truth is revealed ผู้ที่สว่างไสวมากขึ้น together with all those who are more brightening and more brightening, ไปพร้อมกับภาษาโลกเรียกผลงาน together with มีผู้จบตาม the มาก work ขึ้น result, จบ because ตาม there มาก are ขึ้น those จบช่วยมากขึ้น who จบ are ตามจบช่วย ending มากขึ้น and helping through ทั้งส ending ว่าง a ตาม lot และส more. ว่างช่วยมีมากขึ้น Those who are brightening and helping through the brightness are โดยปริยาย much more สังสารวัฏ naturally. ก็จำนวนเองสังสารวัฏก็ยอมเอง Samsara will yield to it มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปโฆ automatically. ษณา This is not something to be advertised. ดังนั้นต้องโปรดไปเรื่อยๆ Therefore, มหา blessing คุณหา must ล้างไปเรื่อย continue through the great compassion to purify onwards. There will be those who are ending and much more helping through ending, brightening and helping through the brightness, simultaneously with the great compassion. แต่ช่วยอะไรไม่ Not ได้ just ไม่ those ใช่ who end but not ไม่ helping ใช่แค่ anything. จบตามดับตามวางตามว่างตาม This is not only about ending, extinction, จบแล้ว or จบ being ช่วย empty. มากขึ้น Helping through ว่าง ending ก็ว่างล้างช่วย much มีมาก more. ขึ้น Empty and helping through emptiness สังสารวั much ฏยอม more. จำนวนของเรา Samsara will be yielding to it. เดี๋ยวภาคที่ก็ลิงก์กันหมดนะนำร่องภาคหยาบด้วย The non-humans are linking บังดง all ดา together. ภาคหยาบ They will influence the humans as well. แต่ยังไงภาคหยาบก็ไม่ได้ฟังภาคที่เองก็ต้องได้ฟัง However, both the humans and อย่าง non-humans น้อยๆ must ฟังเสียง listen, ดำริ at least listen to the thoughts, the reminders. เสียงดำริที่พร้อมด้วยอนุภาพ The reminders that has the mighty force going together with it. ตัดสรู้ก็ตัดตัวตัดเองนั่นแหละเนาะไม่ตัวไม่เองนะลูก The enlightenment is cutting is within itself. It's not about cutting anything. ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละ Disengaging ตัดตัว is ตั on ด its เองนั่นแหละ own. ไม่ต้อง Cutting ไม่ is ได้ตัด on อะไร its own. It's not about an act of cutting something. สรุปเนื้อหาตัดสรู้ดี Therefore, let's conclude well towards the essence of the enlightenment. All the complication all these days is because of the attempt to cut. That's the troublesome in itself. ดำริทุกอย่างเพราะไปเรื่อย Use the intention
to proceed simultaneously with everything directly, using the word everything. Whenever the reminders are there, it will purify throughout, internally, externally. Otherwise, there will be a lot of dropping within oneself. It will not be released from there. Disengaging on its own, no grasping on its own, simultaneously with everything. Don't forget the word everything. Proceed simultaneously with everything. Then it will be releasing out from the sunken state. Each time that is reminding out, then is out. Reminding in, then is in.